Bukhuk nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Tinamala Debbarma. Oh, hwnkhe nongmo bo para? Bongsrambari. Bongsrambari Khowai. Oh, hwnkhe nongmo nok rok bahai khe sokjak kha? Tipra Mothani borok rok pal khe phalai, phaiwi akunui akromon khaibaikha. Tamo hwnkhe ani bwsai mai si chai tongo. Borok phaiwi nokni soklai akunui bukha bumang bumang bono khiklai berai rikha. Haikhe no borok teibo dol thumbui akunui. Bimung no kwbangma khai, 90, 80, 90 ta rok bai phina pura. Asa borok kwbangma kha phai akunui. Nok sukum sini sukumui subai bai akunui. Joto kwrang bai kha. Ani sadio mama phul phamisa manwi joto koroi manwi hi koroi suna. Ani suna hoite goina goithal joto khambai kha. Rang puisa 2.5 lakh moton tongo. Ani bwsai sorok thampuro wngko. Dukani rang mamani 2.5 lakh moto tongo. Vote ni swkang karimani. Vote laibai khe auto gari phan nahawi business khainai hinwi abo ponto marokliya. Kagoj potro bo joto khambai kha. Chini joto bike bo ongko nok bisingo dajak bike bo joto khambai kha. Ri chum bo kaisa hini kaisa kana koroi kha. Kana kangsa tongma kangsa no marok sio. Ani bwsa ri kaisa phano chuna koroi bini yong tini kaisa kwtal pairi phaikha. Aswk muchung muchung kani ma tongo. Bayo ma chini ma nungya. Phai akhoni sukrumbo o nok ma baba tongma nogo joto sukrumbo sukrum sugui bimung no glass amani phonto ponto nahoi kasugui kaisirwi kwlangkha asugui kwlangkha mairung maisa joto takhuk bokhogwi joto sobonas khe kwlangkha. O nok no bo hor dina naikha, abo khai current bai dina naio minus plus thepaui, hai phano o nok khe khamliya. Joto sukurmui subai subai kwlang bai kha. Se dol khai joto no Tipra Motha ayok lotho, ayok lotho hinui sa. Mo lama botok nokra botok chirik laimani, chirik laimani. Cherai khwnai ta phiyok di, bihik bwsa ta khwnai tanwi buphreo bwsa buthai kwlang bai. Sara dunia bong botok borok naitok bai kha. Chini kharnani jaga lupa sapa no kwrwi kha. Ani bwsai no butha chi kwlang kha mo ang kwrwi. Hwnkhe, hwnkhe. O dara song, o bai song ta khaidi, ati ta khaidi, ma chi tebo maniya borok. Ati kha da Tipra Motha thansa wngdi hinui sa. Jotono subai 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 kwlang bai kha. Chini bohok tamo mai kwrwi. Chwng songwi songwi chanani ponto si kwrwi. Hwnkhe nwng o je khlainai rokno, soknai rokno sidi sini bukhuk? Sini o. Sini o na? Hwnkhe bongni mung rok kisa saidi mano? Sai mano, sai man phano ang saliya. Saliya. Hwnkhe nwng bubagrano tam sana muchung? O je nongni nok huk, je mal khung, tei nongni je rang rok twlangjakmani, omo tei nwng bubagrano tam kwchana muchung? Bo to sini bubagra. Bubagrano ang sana muchungo je ani khoti puron, ani je rang, ri je goina goitha thamani, abono ang naio. Acha. Hwnkhe omo hai chwng sai mankha. Ani manwi khulum nukhung kaisa ni manwi, tam nukhung kaisa kas kainwi. Nukhung kainwi manwi je thamai mani ang abo bubagra no koyo, jotono sano, ang jotono mana muchungo, agi ani je tongmani, je nukhung kaisa ni, joto pura tongo manwi ang mana nango. Ang ta bogo mai kwrwi, kaisa hini kaisa kolsa dana bogo mai kwrwi. Twi nungnani ponto glass kwrwi. Piyaj somosa thok borok je nangmani, nangchukmani manwi, joto borok twlang thangbaio. Acha. Kwlangya. Tipra Motha rok? Tipra Motha rok joto twlang thangbaio. Rang bwswk twlang kha? Rang 2.5 lakh tongmani. 2.5 lakh tongmani? Joto khamwi bai bai kha. Abo ponto narwknani. Twlang de thang, thang, thang. Khamwi thangbai kha. Oh. Joto. Acha. Thik ase.